Юрган водзӧ збыльмӧдӧ миян геройяс уджтас. Куим тӧлысьӧн спецоперацияӧ пырӧдчысь миян землякъяс йылысь фильмъяс видзӧдіс матӧ 5000 морт. Неважӧн Сыктывдін районса школьникъяс тӧдмасисны Россияса Герой Владимир Носовлӧн подвигкӧд. Мый медся ёна воис сьӧлӧм вылас видзӧдысьяслы, висьталас Анастасия Михайлова. «Миян геройяс» проектлӧн Зеленечын аддзысьлӧмыс бӧръяяс лыдын. Таӧдз ветлісны лунвыв да войвыв районъясӧ. 5000 морт видзӧдіс нин фильмъяссӧ. Владимир Носов, Иван Поздеев, Александр Власенков, Олег Шипицын, Анатолий Хлобыстов да Виталий Лифенко. Аймулӧн геройяс. В России есть такие же люди, которые пойдут, отдадут свою жизнь, но спасут чужие. На самом деле очень сложные такие ощущения, мысли. Такие фильмы надо снимать чаще, чтобы люди знали своих героев в лицо. «Шаг в бессмертие» фильм висьталӧ гвардияса капитан Владимир Носовлӧн подвиг йылысь. Военнӧйӧн кӧсйис лоны школаын на велӧдчигас. Урокъяс вылӧ тшӧкыда волывлісны Великӧй Отечественнӧй войнаса ветеранъяс. И ай-мамыс велӧдісны, и учительяс лоны патриотӧн. Я думаю, что наши прадеды, участники Великой Отечественной войны, могут не беспокоиться, лежать спокойно в нашей земле, зная, что у нас подрастает достойная смена, достойное поколение россиян, которые действительно в любой момент могут взяться и защитить свою родину, родину, которую они любят, которую прививали им их предки, их прадеды, их матери, их старшие братья. Владимир Носов дыр мӧвпавтӧг сувтіс дорйыны чужанін. СВО вылын вӧлі повтӧмӧн, петкӧдліс мукӧдыслы пример, нуӧдіс ас бӧрсяыс ёртъяссӧ. Сійӧ луннас уськӧдчис отсавны мӧд роталы. Ставсӧ спаситіс, но и мынтіс медся дона-донасӧ. Мы очень долгое время были в поисках. Ми дыр корсим национальнӧй идея, код вылын позьӧ збыдтыны том войтырӧс. И кор воис сьӧкыд кад, сійӧ со тані. Тайӧ йӧзыс и нуӧдӧны национальнӧй идеясӧ. Найӧ быдмисны миянкӧд орччӧн, со тайӧ керкаас. Петісны сэтшӧм жӧ сикт школаясысь. Кор чужан му чукӧстіс, найӧ сувтісны сійӧс дорйыны. Зеленечса школьникъяс тӧдӧны геройясӧс. Сиктын тшӧкыда нуӧдлӧны патриотическӧй мероприятиеяс. Встанем, и бьётся сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Видзӧдысьяс пиын залын СВО-са участник Владислав Мураенко. Передӧвӧй вылӧ муніс 21 арӧсӧн. Ранитчӧм бӧрас локтіс гортас. Чайтӧ бӧр мунны, шуӧ, коді нӧ, огӧ кӧ ми. То, что мы вам сегодня показали, да, это... Мый миянлы талун петкӧдлісны, медым ми тӧдім геройясӧс, тӧдім налысь чужӧмбансӧ. Тшӧкыдджыка мӧвпыштлім, мый миян весьтын лӧнь енэж, орччӧн бать-мам, ставӧн дзоньвидзаӧсь. Владиславкӧд тшӧтш спецоперацияса мӧд участник Михаил Горбатенколӧн эм боевӧй опыт. Висьталӧ школьникъяслы передӧвӧй вылын олӧм йылысь да корӧ некор не вунӧдны найӧс, коді сетіс олӧмсӧ мир вӧсна. Надо помнить всех тех, кто участвовал в боевых действиях разных. Колӧ помнитны найӧс, кодъяс вӧліны боевӧй тышъясын. Налӧн ӧні сьӧкыд удж СВО вылын. Кор ме видзӧда киносӧ, менам юрын чужӧ мӧвп, а мыйла ме тані, а абу сэні. Татшӧм аддзысьлӧмъяс, шуӧны школьникъяс, колясны паметьӧ. Гӧгӧрвоӧны, кутшӧм вынъясӧн да уджӧн сетсьӧ вермӧм. Залын районса патриотическӧй котырысь йӧз. Тані уна во нин сӧвмӧдӧны кадетскӧй движение. Школьникъясӧс велӧдӧны военнӧй делӧӧ, лоны вынаӧн да некор не вузавны асьтӧ. У нас есть военная история, мы там изучаем даты. Миян эм военнӧй история, тӧдмалам полководечьясӧс, геройясӧс. Эм строевӧй, ми лыйсям, разям-тэчам автомат, медицина урок, велӧдчам, кыдзи отсавны доймалӧмаяслы. Ну, это было моё сугубо желание. Вроде даже пытались отговорить, типа, а ты уверен, то, что хочешь туда идти? Ачым кӧсйи. Весиг бать-мам юалісны: а тэ збыль сэтчӧ кӧсъян мунны? Ме шуи, меным тайӧ колӧ, медым эскыны аслам вынъясӧ. Каждый год проходят какие-то сборы, мероприятия. Быд во овлӧны сборъяс, мероприятиеяс, конкурсъяс, ордйысьӧмъяс. Ме босьтлі приза местаяс. Шуам, «Зарница», «Орлёнок», триатлон. Чайта, колӧ аддзысьлыны СВО-са ветеранъяскӧд, медым висьталасны ас йывсьыныс. Куим тӧлысьӧн «Миян геройяс» уджтас аддзывліс унатор. Быд районын да карын аслыс сикас-ру, аслас видзӧдысь да аслас история синвасорӧн. Став аддзысьлӧмсӧ ӧтувтӧ гӧгӧрвоӧм, мый тайӧ колӧ верстьӧлы и челядьлы. Геройяс йылысь колӧ помнитны век. Анастасия Михайлова, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.